E schéinen gudde Bonjour, hei si mer beim neien Let's Play. An ja, dat soll schief duerstellen. Ech weess net wéi et mat engem aneren Texture Pack ausgesäit, mee et si schief. An wat hu mer? Rëm net genuch. Oh, ech gesinn hei ass jo awer erëm bëssen, bëssen ugewuess. Ginn mer dat emol opnamen an hei eran ass dat. Ass gutt, dass ech mer dat esou hei gemarkéiert hunn, gemarkéiert hunn. Ech scho laang am Gëdese Lande sinn. Mach du bitte zusammen. Ja, du an du. Du an du. Du an du. Wen hu mer nach? Hei du an du. Wen hu mer dann nach? Wou Liebe wëll maachen. Huet déi scho Liebe? Huet och scho Liebe? Huet och Liebe? Huet och Liebe? Huet och Liebe? Sinn doch lieber. Oh, ech hab schon hei ordentlich Liebe an, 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 an. Oh. Ah, sie zwicken nach dreckige Lippe, Mann. Ja. An vue que dass mer da lo jo erëm hunn, da kënne mer da erëm eent, zwee, 3 an 4 am Schlachten. Ass dat net herrlech? Sou wëll mer et hunn, sou muss et sinn. Herrlech. Wat sinn ech en Aarschlach. Boah, kuck mol wat mer awer do awer erëm krut hunn. Ass dat gutt? Dat kann natierlech einfach hei ran. Yes, meng Kürbissen wuessen jo. A muss kucken, dass ech eng Kéier richteg Kürbisfarm maachen. Ech hat eng Kéier an engem Spill hat ech och eng Kéier eng gehat. Huet relativ cool ausgesinn, mee. Okay, okay. Tisch kann man so, so durchgehen lassen. Ähm, ja. So. Mal ein bisschen gesammelt. Dem Ziegel, die kommen hei ran. Do. Ähm, ah ja. Kënne mer elo e puer Bicher maachen, géif ech mol sou behaapten. Well fir d'Bicher ze maachen, brauche mer do. Wahrscheinlech ja net do. Ah, okay, so ass et. What the fuck? Ey, kritt awer vill Bicher elo gemaach. Okay, dann hu mer dat schon nach mat méi, méi Pabeier mat. Dat, dat ass egal lo wéi der se usetzt, awer Haaptsaach ongeféier sou. Dir kënnt se och vläicht d'Plier dohin, do, do uewen hinner maachen, dat ass egal. Sold a me and sold to me. Wat awer och eng Kéier einfach kënne maachen, wat guer net verkéiert wär a mengen Aen. Ähm. Oh nee, do, do kann man se net maachen. Dick, dick, dick. Oder scho guer keng Plaz hei iergendwou eppes maachen. Ja, wierklech, dass ech dat meescht hei uewe brauch fir ze verschaffen, gell? Kënnt zou zu mir eins. Ech wollt eng Workbench einfach heihinner mol setzen, mee jo. Ech sag mat der Workbank kënne mer da knécken. Firwat? Ech ginn elo mol fir d'éischt hei eng Kéier kuerz Knips Knips maachen. Da maan ech dat wat ech wëlles hat. Hui! Äh, sorry. Komm, laf net, laf net fort. Laf net fort, laf net fort, laf net fort. Ja. Ah, ähm, wonnert Iech net, wann der eng Kéier eng Folleg gesitt, wou bëssen, bëssen, ähm, méi aneschters ass. Wou eng Kéier sou abrupt ophält an, äh, ja. Dat ass eng vun puer Folgen, wou ech a menger Karriär konnt nach esou retten. Verschiddener konnt ech net retten. Dat soen ech dat emol do, jo, déi konnt ech jo grad nach, mee déi konnt ech tatsächlech eng Kéier nach retten an ech konnt se net retten dann a bis zum Schluss a bam an dann si mer geet net. Si hu mer nämlech d'Opnam mat engem Feeler ugewisen, mee ech konnt se awer ofspillen. Ech hu ok cool an dann bis ech mol eng Kéier ganz fäerdeg gekuckt hunn, ok kanns et bis zum Schluss fäerdeg kucken. Ah. Wat ass dann do lass? Jo, an do ass déi iergendwéi defekt gewiescht an shit happens. Gees ran. Merci. Ja. An dat heescht deementsprechend konnt ech déi äh, Opnahm nach retten. Dat ass nice. Up, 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 an up, an up. Man muss Réckel, merci. Ech kann sowieso hei nach ragoen. Wat ich ëmmer am Leit voll kréien. Einfach iwwer den Dinger wechgeschnippelt. Okay, an Deckel, merci. Das ist schon für deine Seite. Schön killen. Du hast eh von den wichtigsten Schof. So machen wir so. Hui! Ech mengen, de Bücherregal muss... Gell? Just mal als Beispiel. Bücherregal. Eemol, zweemol, dräimol, eemol. Okay, geht net duer. Mee ähm, hopp, hopp. Nee, mir kënnen awer hei scho bëssen Bicherregal. Wat kréie mer? 12 Stéck. Oh, geet das an der Rei. Dat déi Saach maache mer mat op. Dann ginn mer raus. Ja. Déi Saach maache mer hei afügen. Glas hat ech meng ech gemaach bei enger Folleg do. A Glas hu mer jo nach, dat ass kee Problem. Mee Glas ass ass wierklech den allermannste Problem. Bei mir sinn et haaptsächlech Bicher, wou ech och ni virun dreiwen, well jo, wéi dat war nach gewiescht, ah Schäissdreck. Ah, shit happens. Wat wëll een do maachen? Do kann een näischt maachen. Just een Moment. Ah, bam, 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 bam. Hei si mer erëm nees. Wat hu mer erëm vu Woll? Oh, hu mer erëm e bësse Woll krut. Problem. Hui! Voll hinner. Klengen Léiwen. Tutti Putti. Dick. Dick. Okay. Dann nach déi zweet Ronn hei eng Kéier alauden. Ech weess hei, déi meescht sinn nach net ready. Oh, oh, oh. Wann ee grad dovunner schwätzt, hei zip, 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 zip. Wat ech eigentlech kéint maachen, ech kéint nach een Gehege maache mat weideren. Ech hunn dech eigentlech. Deckel, merci. An, an, an. Knaps komesch friessen se erëm. Huet se auch. Wat se och komesch ass, wann, wann se friess, dass de en Pelz kriss. Merci. Oh, hei ass kommen. Merci. An dann hei. An dann do. Ran. Ja, dass, wéi ech eng Kéier erwähnt hunn an enger vu mengen endlose Folgen, et gëtt relativ langweileg, well ech elo relativ vill Woll hei brauch an an an. Dat ännert näischt un der Saach, dass langweileg gëtt. Okay. Jo, hoppala, sinn schon hu mer um Enn vun der Folge ukomm. Ech hoffen et huet Iech trotzdem gefall an dann vu mir en Have a nice day an.